dawq ghov ni. Aqmeq. Miqyaer yawmuiq mae. Ngaq nae zmqtaq-eu yaerbof ardeuv khoerjeq ngaq-euq paeqzaq gharduq lawr. Yawshuif deuvma 24 deuvzaq 15 aqjeq laer aer-a tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yaqve Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. โยชูวา บทที่ 24 ข้อ 15 yawf-aer laer, แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ arlawr. Ardov ghaq ngaq arma pawjawr ghaq arlawr nar, aqnyir ghaq hawr aqyawf miqzaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Heugar aernaeq baebae-eu ma. Maqsiq, khoerjeq aqda mawq yageuf-eu jeq nga jer ghawqmyanr maqghae. Haleluya. ได้ข่าว เพิ่งได้ข่าวดีว่าลูกชายอาจจะมีลูก ไม่ใช่ลูกชายเนาะ ลูกสะใภ้เนาะ ขอบคุณพระเจ้า จะได้เป็นปู่สักที อยากจะเป็นปู่มานานแล้ว โอเค Nar iqnan ghaq bif-eu laer ghae nar beu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq บุคคลผู้เป็นสุข arlawr, บุคคลผู้เป็นสุข Khoerjeq yaerdan tiq ghaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan tiq ghaq ngaq-anr aer-a, yawqjawr yawq-aq, ngar gar mr maqnaqler mirnae ngaq-euq saqlaq saqlaq lor deuq-aq, nawr ghaqnaq naq paq nya ler, nawr sanqbof bof-eu aryamq zmq-eu nawr aer gar narhaq ngae gar mr dzaeq mr dzeur nya dawqdae gha aqjeq paq nya laer aer-a le nar, aerkhawf ngar mr khawf laqkhaq caer caer mr ma le laer aer ma. Nar tiq ghaq dovlar nae aer-a, nawr nawq naeq-aer nuisar of-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq ni pi-awr nae yawdaef daefluf nga. บอกว่า you carry the rest and the peace with you. Tsaq mae, ngeur mae. Aqmeq. Arlawq nuisar of-eu jeq hawr laqkhaq caer-awr nae pi-awr nae can ma. Nar iqnan heugar Miqyaer dawq khar gaq-eu yawqghaq navluf, ngaq nae za-euq guiqlanq heu biftsaf ghae le. Aqsurghaq hageuf le. Hageuf-eu, haleluya. Teumirnae อยากจะให้ทุกคนเป็นบุคคลผู้เป็นสุข Miqyaer-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq hawr laqkhaq caer-awr nae pi can, khanqlanr guv-eu noeqshaq-eu nuinyir nyir-eu khoerjeq maqngeur, nuima tanqjawv ni nuima zifdan ni ghae-eu jeq khoer biza mawf nya. Aqmeq. Hae uqshoe car-eu khawf tiqpov gui ma. Tiqkawv lof yawzeu baw lafkhoer tiqpov tur naeqlaf arlawr. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni tiq nyiq smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, aqyawf Yaqve Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni, aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawvtaw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Tsawrcawv-aq, khoerlof-aer maqghae-aer, jaqlaer nae yabi bawdzae ghae-eu khaqpuiq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, tsawrcawv-aq, yarkhaq dar ngae maqyawf zifnya-aer, iqbaxzaq khawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq uiqler duq-anr maqjawr nya-a. Yaqve Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq garma yacawv-ir taef-a. Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha nawq-anr jaceuq duidui ma de. Kalizaq armur tiq mur sair tiq mur tiq pu sair tiq pu, nawr meuq gar nae-aq, nawq-anr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq guiqlanq guihaw ngae maqgui jircoer-a. Ngaq ha-anr bae-eu taef-aer maqngeur, ngaq ha-anr bosav luf-eu mae. Ngaq ha-anr bosav naeqlaf-eu taef-aer maqngeur, ngaq ha-anr bibuq-ir naeqlaf-eu mae laer nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Ngaq ha jaceuq-eu heu-aq, aqmuiq muiq-eu maqngeur, janrghae-eu maqngeur, tsawrhaq-anr janrhaw-eu maqngeur, aqdir aqmar nawq-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu ma. Nuima saflar nae nawq-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf gar nawr nuikhanr shir-awr hageuf-awr nae guiqlanq bif mae laer jan ma. Iqnan ngar nawq-eu danzar dan-anr nae yangaeq gar yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf nawr maeqlanq ka naeq-awr nae, Aqda-or, ngaq nae maqngaeq-eu dawq yawshawr saflar ngaeq-awr nae, ngaq nae za-eu nawq nae bifnaeq laf-eu guiqlanq laqkhaq caer-eu jeq hawr ghaqnaq naq-eu jeq pi-awr nae can-eu bipyeuf lar lawr. Aqyawf ghaq aqyawf da-or, aqyawf ghaq aqyawf ghaqnaq naq-eu jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq pi-awr nae yawdaef daef-eu tsawrhaq bipyeuf lar lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuinya taef-a de, nuinya taef-a de. Haleluya. Arlawq, Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arlawq, de aqdui aqjeq mr-eu shar khawf Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef ma. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav baoq aryaq lawr dawqpae taq-eu oeq jeq jav de. Ardanq bae-eu jeq-aq, puq haw mawr haw-eu tsawrmawq deuq arlawq, ngaq-awr hu ba-eu ghoer janr-eu bo, lor maqjanr-eu, lor janr miq-a laer, tsawrmawq deuq ngaeqlar nae lawr arlawq, tsawrmawq khoer maqmuiq-eu laer taef khawf maqngeur-a. Aerkhawf, tiqjeq navnav Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq, puq haw mawr haw-eu jeq khawf jav mirnae, puq haw mawr haw-eu gar taef-aer dawqpae maqya taq arlawq. Aerkhawf tiqghaq navnav ngar dzawr sawr-eu beu, or, ngar ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก dzawr jir-eu beu laer. Aerkhawf, dzawr sawr-eu teu khawfni, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq jir jav. Yawjeq majeq tsawrhaqzaq teu Miqyaer nae bae-euq laer aqyawfmaf maqhageuf-a. Arboeq armawr nae ngaqshaq pyeuflar-awr, armyov pyeuflar-awr, armyov nae tsawrhaq pyeuflar, tsawrhaq teu-aq armyov nae lar laer haeq heulof maeq-a. Nar teumirnae haeq heu mae. Teugar khawf maqhageuf nya. Mirtsaq khoertav jav-eu zaqsiq tsawrganr yabi dzaw mae laf aernar, yabi dzaw mae-iq, deqbi dzaw. Aerlaw hawrkhawf, mirtsaq khoertav zaqsiq tsawrganr tiqjeq-iq mirtsaq-anr nae mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv nya-eu zaqsiq tsawrganr maqjav. Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr taef-aer sheuqkeuv naeqlaf nya-eu mae. Aqmeq. Haeq heu mae. Miqyaer-euq dawq-eu zaqsiq tsawrganr heu-aq, mirtsaq-anr nae mqtav mirkhanq-anr sheuqkeuv naeqlaf nya. Teumirnae tiqghaq-iq puq haw mawr haw gar nuima maqya huiq-a de. Dzawr sawr-eu gar khawf nuima maqya huiq-a de. Aerkhawf, nawr maqdzaw maqsawr-eu law hawrkhawf, artiv maqgor law hawrkhawf, Miqyaer-euq dawq siqnya nar, nuima tmqjawv ni ghae zifdan ni ghae-awq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, heu mae. Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya nar, mirtsaq-anr yadaef-eu taef-aer maqngeur, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae. Aqmeq. Nar, zanrtaq khoftaq, mrshawq ngar lo, lo ghae lar lar zaqshuq-anr nae lar nga, heugar larkeuv nya laer, กฎหมายประเทศไทยนะ ขับทางซ้ายชิดซ้าย beu arlawq. Aerkhawf, tiqghaq lokeu dziq-anr nae narkhanr paw tawq-awr nae-euq ma mirkhanq-anr-euq กฎจราจร zmq nae oe-a le. Aerma, nar ngar gardav le dav nar aqyawf-aq, aerma, ngar arcar paw le nar, aqyawf jir ngaq-euq arcar paw lawr, aqyawf armar paw oe beu. Nar oe khoer mrtsanr taq-anr nae oe-a le. Or, teunav nar laejae-anr nae oe-eu mirnae, taq mirkhanq-anr jawr-eu maqbaw lokeu dziq-anr baw-anr, aerkhawf aqyawf tsawq toeq oe mirnae ngaq-anr ghaqler ma laer noeq-euq law maqsiq-a. Nar, ma mirkhanq zanr ngawq-awr nae, aerma, haeq paw oe beu ngar laer ngawq-awr lar nar lawr. Nar, or, ngar jir maqghae nya nga teughaq ardzaeq-aer-euq ma mirkhanq-eu lo ngawq-eu zanr tawq geufle laer noeq nae teunav nar oe mirnae, ngar jir ma mirkhanq-eu lo ngawq-eu zanr arcuiv jav nga laer aqyawf-anr paw naeq le arlawq. Aqyawf lokeu ngawq-awr oe gar khawf ni lawr. Maqngeur nar, ngar taq mirkhanq-anr jawrle ngaq-euq zanr geufle laer le nawr maqpar geuf nya mae. Daqnoq kurdav nae yaja law maqsiq lawr lawr. Teumirnae, aerkhawf tsawrhaq-eu zanr sanrkhof yajav mae de yawmuiq mae. Aerkhawf tiqkhanq-anr tiqjeq, arlawq, tiqgar tiqjeq, tiqpov tiqjeq laer caevpov caevpar-eu jav. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq caevpov caevpar-eu maqbaw-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui dawqpae taq-eu-aq, yaerbof yaerdawq ma. Miqyaer-anr dawqpae taq-eu teumirnae, aqdui Kalizaq de, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae maeq-eu tsov-eu heugar laejae luf le. Heugar yaerdawq khawqnymr dzaw maqaer, yaerbof dzaw deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Dzawjir-eu deuq khawfni-eu, dzawjir-eu luf-eu deuq khawfni-eu, dzawluf-eu deuq khawfni-eu, saqlaq nawr khawf ya tur mae saqlaq-awr de. Aqdui paq saqlaq yawr narhaq khawfni-eu, nawr jir ya tur mae le. Saqlaq nawr jir gar mawr gar yawf lar. Saqlaq khawfni-eu, jawr mae de. Teumirnae, de khoerjeq aqduimaf puq haw mawr haw-eu jeq yawmuiq jeq nar zmq-awq. Nar aerma khoerjeq, aqdzawr sawr-eu nuijeq khawf aqdzawr sawr. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq maqdzawr maqsawr-aer taqghae, taqghae arlawq, dzawr sawr gar noeqpoeq-awr nae noeqtmq ma arlawq. Nar teumirnae khoerba maqdzawr le mirnae teugar Aqjeq ghae maeqmaeq-aer jawr maqsiq teu myanr myanr-aer, myanr taef-aer maqmaeq nga hawr irkanr jawr nga. Ghawqshaq gaqle siq heu myanr taef-aer naqliq nyiq laf taef-aer maeq-eu teu-aq arlawq. Teumirnae, aerkhawf nuima lafkhoer aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq dawq-anr bi taqhuiq mawf mir-a arlawq. Gar yawf taq jawr deuq-anr lafkhawf tiqpov taev naeq ma arlawq. Miqyaer dawq-anr noeqpoeq-awr nae dzawluf-eu mirnae laejae luf-eu mirnae khawf arlawq, nuideuq khawfni laejae lar gar noeqtmq ma. Yaerbof yawkawr kawr ya aernar, 66 pur-anr nga, 66 dmq arlawq. Yawoer 39 yawshuif 27 dawqtawvluf deuvma de, 1189 deuv-anr deuvzaq 3173 deuv-anr. Nar armyav ghaq nae bof nga aernar, 40 ghaq nae 1600 khof ghae-awr nae, yawoer oeq za byaer nya zanrdawq khofdawq, zanrdawq khofdawq zirgaq dzanrgaq zaqnyiq zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu nar yawshuif-aq, zirgaq dzanrgaq zaqlanr deuq bofnaeq-eu sanqbof hawr-eu panmaeq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof laer arlawq. De Miqyaer-euq sanqbof-aq, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq Yeqsur-euq garkawv mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 21 kawvlawr gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี arlawq. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr laejae-awr nae pov-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae arlawq. Hae iqnan jaceuq deuvma tif-anr maqurler minav-aer jaceuq-eu sanqbof arcuiv ya aer keuv ngae, Daqbir nae deuvma 150 deuv-anr gar Daqbir nae 73 deuv bof nga. Nar yawqghaq yawqkhawf, Aqsav nar 12 deuvma, Korlav nar 11 deuvma, nar maqsiq lar-eu deuq nar deuvma 49 deuv-anr-a arlawq. Teumirnae deuvma 150 deuv-anr gar deuvzaq 2461 deuv. Hae, khoerjeq jaceuq-eu sanqbof teu-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1000 khof jav ngae, 1000 khof jav ngae nae bof nga. Teumirnae iqnan nae sawr ka lef nar, 3000 khof aerghaq khawf lar nga. Iqnan gui-eu laer ghae-eu teu arlawq, aqmyan nae bof-eu nga aernar, 3000 khof, 3000 khof khawf lar nga arlawq. Jaceuq-eu sanqbof heu nar, yawqha nae puq haw mawr haw keuvle teurle-awr nae noeqlar dovlar-eu arlawq, ghawqshaq ghae ngae, laqkhaq caer ngae, nuisar za ngae, ngoer yoer ngae, arlawq, kharngeur-eu jeq nuidur nuilov-anr taf-eu nuinoeq, noeqlar-eu jeq, Miqyaer-anr tsafgaq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqkawq nga arlawq. Haeq heu ghaq bif mawfnya ghaenya nar, deuvma tiqnan tiqdeuv gui-awq. Tiqnan tiqdeuv gui ngae tiqjawr arlawq, 150 deuv-anr mirnae bala ngaq siq yagui nga. Nar nymq-mr gui anr taq maqde. Yawjeq maqjeq ngar jaceuq-eu deuvma tiqshawq tiqdeuv de. Khoerjeq naqli kof laf-anr yurdav ma arlawq de. Nar heu lafkhoer guiqlanq shardawq hawr-eu jaceuq-eu dawq-anr nga. Teumirnae, jaceuq-eu sanqbof nar aqdui-anr guiqlanq sharnya ni, jaceuq nyani maeqnaeq laf-a arlawq. Jaceuq laer aer-eu teu 211 pov aertaq-awr, Seqlaq aer sher. Seqlaq aernar ciqcur savni jawr nae sharnoeq sharsawr haw laer aermawf-a arlawq. Teumirnae, Seqlaq jaceuq tersar yurdov nae jaceuq aryamq laer khawf jav, ciqcur savni jawr nae Miqyaer-euq tersar narhaq-eu laer khawf jav-eu teu, 71 pov aertaq nga arlawq. Yaerbof yawshuif lafkhoer, yaerbof yawoer-anr aerkeuv ngae aerkeuv myaq dzaeqdzaeq taq-eu yaerbof yawoer tiqdmq mae arlawq. Nar jaceuq-eu sanqbof lafkhoer-aq nymr dzaeqdzaeq-eu deuvma 117 nar deuvzaq nyiq deuv-anr taef-a. Nar aerkhawf manr dzaeqdzaeq-eu khawf, deuvma 119 nar, deuvzaq 176 deuv bof-anr taq arlawq. Teumirnae jaceuq-eu sanqbof garkawv arcuiv narkhan paw arlawq aerkeuv ma lawq. Teumirnae iqnan guiqlanq huiq-eu tsawrhaq บุคคลผู้เป็นสุข aqjox-aer guiqlanq huiq-eu aernar, taeq gar taq-iq dawq nae mawrlar nga คือมีชีวิตแบบมีความสุข มีความชื่นชมยินดี Laqkhaq caer-eu laer aermawf-aq de, guiqlanq huiq-eu laer aernar, guiq nae janr-eu ghawqloe ghoe-eu uiqlanq-anr laer aermawf nga. Aerma aqyawf dawq aqyawf-aer sharnoeq nar, guiq nae janr-eu ghawqloe ni ghoe-eu uiqlanq laer aer gar dur-eu teu arlawq. Guiqlanq huiq aerma huiq-eu, guiq nae janr-eu uiqlanq maqngeur-a. Dawqtsuif-aq laqkhaq caer-eu aermawf-aq, guiqlanq huiq-eu aer-eu-aq aer sher. Aqkaq dawq-anr nae aqkaq dawqtsuif yurdov ngae, laqkhaq caer-eu laer aermawf-eu mae. Ghawqloe ni ghae-eu oeqlanq laer aermawf-eu maqngeur-a. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq huiqluf-ur laer aernar, laqkhaq caerluf-ur laer aermawf-a. Guiqlanq shar-eu aernar, laqkhaq caer-eu jeq shar-eu mae khoer. Aqmeq. Nar teumirnae nawr guiqlanq za mawf mya laq? Laqkhaq caer caer daef mawf mya laq? Hae, iqnan haeq heugar aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu aqjox ghae-awr nae laqkhaq caer caer daef nya laq? เราจะดำเนินชีวิตแบบบุคคลผู้เป็นสุขได้อย่างไร laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ir ma. Arlawr uqshoe Jaceuq-eu sanqbof deuvma 1-anr car gar nae arlawr. Haegar arsaq saq-ir-eu deuvzaq deuv arlawr, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq-euq, Ya'we Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq garma-aq, yacawv-ir taef-a. Arlawr, teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nga. De, nar laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq nar, yacawv-ir-eu tsawrhaq, yacawv-ir-eu tsawrhaq nar, yaqkhaer yaqgar yadaq-eu ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawrhaq laer khawf aer nya nga. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-anr nae dawrnaq-aer jav-eu tsawrhaq aqsur ghaq la aernar, yaqkhaer yaqgar yadaq-eu hawr-eu ghawqshar shaq-aer daef-eu tsawrhaq. Teumirnae iqnan-eu gar Miqyaer-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq tiq ghaq taef-aer khawfni-eu ghawqshar shaq-aer ghae ghae-aer maqbi daef mawf nya. Arlawr, yaqkhaer yaq-eu jeq maqbi keuvle mawf nya. Aqmeq. Ok, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma de. Haegar dzawgeuf ardanq bae-eu jeq jeq nga aernar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu mae laer tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu mae. Taq-ir dawq nar, บุคคลผู้เป็นสุขมีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต Ardanq bae-eu jeq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la aernar, tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aqmeq. De teumirnae, hae, yawjeq majeq aqjeq ciqcaev paq nga laer aernar, maqsiq, jirbaq dawr-eu mirnae shiqbuir lanma-anr maqya ga-ir-a laer aernar, tiqghaq navnav ghoer tov maeq nar, yawqghaq navluf dawr-ir maqngeur-a laq laer aerlar nga. Aerkhawf, yayanr-eu tiqjeq-aq, Kalizaq nar de, yaerbof lafkhoer aertaq, zaq yawnyir tiq ghaq-anr sanqtif tif ni mr nar, aqyawf-anr, aqyawf kawqlanr khaqlo lo laeq paftawf-awr nae ircuf khar naf-eu tsanr bafpuf-ir nar ghaq dzaeq mae laer aertaq. Nar teumirnae, hae, yawjeq majeq de, ngar jirbaq dawr gar ciqcaev ma de, dawrluf-eu deuq nawq-anr taq coeqler de, nawq-anr aer maqngeur, khoerba garmanr kaq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aer le de. Nar aer ma, dawrluf nar khawf dawrcuiv le-awr, dawrcuiv-awr nae maqdawr nya nar khawfni-eu ghaq dzaeq nga lawr arlawq de. Khoerjeq dawrnyawq-awr dawryaef-awr nae maqdar nya-eu tsawrhaq deuq shaq gar yamawr nae aer le. Arlawq, aqyawfmaf janaeq laf gar narhaq ngae, ardanq bae ngae-aq, maqdawr-eu khoer, dawr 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 laer cawqlar mirnae, maqdawr maqdawr maqdawr, dawr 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 laer arjawq-anr ardzaeq-aer cawq-eu mirnae, dawr haw-ir-awr, dawr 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 nya laer dawr dzaw shaw-awr, dawr dzaw shaw nya laer maqdawr-eu tsawrhaq-anr aer doer-eu tsawrhaq pyeuflar-euq pyeuflar-awr nae yawdaef daef yaf le laer haeq heu nga. Arlawq, dawr dawr laer aer cawqlar-eu teu nar haeq heu nga. Dzaqnyawq dawrnyawq tsawrcawv lof-aer arlawq, dawrnyawq taq-awr nae dawrdzaw taq-awr nae, hae, maqdawr nar zaqyo li maqngeur beu laer ngar khawf bi aer haw ma. Mir zaqyo yoma nyiq yo baw taq maqler teu-aq laer aernaeq ma nga jeq arlawq. Arlawq, teu aer ma, maqdawr nga laer-aq, aqbaw nya mir-a, zaqyo yo nya mir-a. Nar, haeq teu mae. Nar, cawq nga. De khoerjeq heu aqyawf jeq maqjeq aer le de. Yakhawf dawr khawf ngeur. Aer ma, maqngeur nar, iqbax nuijeq lawr jabu jadoer khawf ngeur. Tiqjeqpaq dawqdae gha-eu khawf ngeur. Aqgeu dzerdzaq-anr yawjeq maqjeq iqnan-aq, hae, aqbur aqli garkawv-anr nae khawfni-eu arhu arnan-aq, banq-anr coe nya nar, khanqsaer jaev yawmuiq jeq laer aqda da nya-eu zaqyo yo nya-eu laer. Aerkhawf Miqyaer hawkhaeq nae maqngeur-a de teu-a de. Nar hae, mr dzaw nar maqmr nya nga laer aqcawq-anr aqjaf jaf nar teumirnae, hae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq teudeuq-anr maq laer aer nya nga. Maqcan-ir. Can haw-euq nar khawfni ghoflar-awr nae, Arlawq, noeqpov noeqpar yawfluf mrluf nar khawf, aqjaf jaf haw lawr nar, or khoer noeqlaeq nga laer noeqpov noeqpar mr-eu arlawq. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Yawmuiq janrgeuf-eu zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq maeqshi nawmaf mqtav mirkhanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Yawqha maqurler-eu uqtaf, urler-eu laer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf, nawmaf aqyawfmaf-anr maqbi urler-a. Arlawq, heu-aq khoerjeq Paqliqsaer deuq Saqduqgaer deuq aqyawfmaf aerma khoerjeq maeqngae-aq maeqnya gar nae daef ngae maqdaef tsaq-eu deuq-anr khawf aermawf mae. Aqyuif aqtsu geuf gar nae, aqcawq-anr taqmr laer aer gar nae yawqha maer mrsaef lef-eu arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. De, hae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nuima shawrjaev ni ghae nga. Nuima shawrjaev ni ghae-awr nae noeqtsov hawtsov taq-euq khoer-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq maqngeur. Miqyaer-anr hawtsov taq-euq mirnae, Miqyaer nuikhanr shir, Miqyaer nuima tsaq ma laer noeqtsov taq nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr noeqtsov taq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuinoeq za-awr Miqyaer-euq garma-anr cannya-eu mae. Nar Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae ghoeq-awr keuvni teunav nav maqmawr lar nga. Arlawq, ngar gui naeq maqde. Aqjeq laer aertaq nga aernar, Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Nawq-euq garma khawf ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Aqmeq. Teumirnae, arlawq, aqdui mirtsaqzaq-euq tersar narhaq mirtsaqzaq-anr hawngae tiqjawr aqjeq-a, haeq teumae tsawqtoeq ir-a. Aqde, tsawrcawv yawdoer mae laer dur-aq, iqbaxzaq pyeuf-ir, iqbaxzaq yawdoer-a laer dur-aq, haeq, aqjaf jaf-eu tsawrhaq pyeuf-ir. Aerkhawf Miqyaer-anr hawngae tiqjawr, tsawrhaq-euq nuinoeq taf-aer yurgor naeqlaf-awr nae, arlawq, haeq teu-aq, laqkhaq caer-eu maqngeur-eu, ghawqshar shaq-aer ghae-eu tsawqtoeq ir-eu zaftaf nga. Arlawq, teumirnae zaftaf-aer maqir ni aqdui Miqyaer-anr yahaw nga, nuima shawrjaev ni taq-awr nae aer ma. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 12 aer-eu, guiqlanq yawdzanr Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr hawr-eu, heuzir-anr maerjuir juir-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nuima taqnya-awr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daef-eu uqtaf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer khawf maeqnaeq laf-eu mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae bimaeq nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr maqtsaq-eu garma-anr taqcan, maqtsaq-eu jeq-anr taqnarhaq, maqtsaq-eu jeq-anr taqhaw, maqtsaq-eu garma-anr taqir laer maeqnaeq laf luf mae. Aqmeq. Miqyaer-anr guv-awq, Miqyaer-anr cantae-awq laer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr maeqnaeq laf luf mae de. Nuima shawrjaev ni ghae-awr Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae laqkhaq caer caer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef nya ni. Teumirnae de, haeq heu mae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae bisheuq ghae nar, aqdui yawshawr shawr-aer yawmuiq muiq-aer daefnya mae. Arlawq, teumirnae jaceuq-eu deuvma tif guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae บุคคลผู้เป็นสุข gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุข มีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต Teumirnae maqsiq nawr aqjeq-anr ya yanr laq? Nawr laqkhaq caer caer daef mawf nar yanr-awq. Nymq-mr-aq โทรศัพท์ teu nga. Arlawq, โทรศัพท์ teu, teugar haw-awr nae tiqnan naqliq ghawqmya laf teu nga tanqpanq mawrmawr kawr pyeuflar yanr de. Aqgeu jeq la? Nawq-anr aerma Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq khoeq geuflar-eu. Arlawq, teumirnae nawr ya yanr paq-aer ghae jeq aqjeq-a laer yanr paq-aer ghae jeq-anr yanr nar, arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq myaqlar nar, haeq khoer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jov ghae la aernar, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq yaerdawq-anr laqkhaq caerdzaw-awr laqkhaq caer nya-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขเรียนรู้ถึงความชื่นชมยินดีในพระวจนะ Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Ya've Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr uqcif nan'ghanr maqtsaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Arlawq, teumirnae nawr Miqyaer-euq dawq-anr arnavni noeqpoeq le, uqcif nan'ghanr, arlawq, dzardziv dziv-eu aer-eu teudawq-aq, khoerjeq tsaq mae de. คำภาวนา aernar maqmawr lar nya siq, dzardziv dziv-eu aernar, aqnyoq mawrner lawr, nan'ghanr paw gaq dzaq-ir-awr nae uflar nar, aqyawf aqnyoq mawrner bawma nyiq hmq baw nga jeq teu. Bawma nyiq hmq baw-awr nae, bawma tiq hmq-anr dzaq-anr taq-euq nan'ghanr paw khardzaq maqdzar dzaq-anr khardzaq maqdzar dzaq-awr nae heugar shardawv taq-awr nae, nar irkanr uqler uqler nar uqcif paw dovle nar, uqpaef paef aernar tiq maqnar ha meuq gar dur nga nar, nymr dovlef-awr nae lawr, par ghoe-eu nga, par ghoe ngae-aq, khoer yadzaq ngae-aq, dzarmuiq dzarkuir maqdov le nga. Aerkhawf ngae heugar ghoe ngae uqcif paw yuf ngae myavnuiv nuiv tae nar, laer ghoe mae lawr lawq. Haeq khoer nga, khoer nymr dovlef-awr nae ghoe-awr nae, yawcoer yawkuir kharngeur jeq heugar dovlar nga. Arlawq, narmirnan ngar, ngaq irkanr hawshuif dzaq ma de. Nar aqsurghaq naeq-aer dzaq le aernar, maeqmawr aqkaq Kalizaq armur naeq-aer dzaq-iq. Saqlaqma hawr saqlaq khoerjeq tsuif nuikhof ngaq-anr maqkur mirnae-euq laer noeq-aer nae jeq-aq, ngaq-anr maqkur nar heulof yabi janr nga laer noeq noeq-aer jawr le ma. Aqjeq janr nga aernar, khar kuir-eu shaqbyaev byaev-awr nae arlawr nar nae byaev kuir taq maqsiq nar, duqkhaq par dovle siq. Hawpav caer nyaef kuir-awr nae aer ma, nar siqkhof za nanq lawr nar aer ma arlawr, mirnan, ngar tiq ghaq taef laer puir khawq taq-awr nae, aer ma khoerjeq huqnan nae bifnaeq laf-euq mae. Aerkhawf yawkuir laer siqlar nya khoer teumirnae, aqcawq-anr taq aer naeq de, ngar taef tsawrtsir tsir-awr nae tiq ghaq maqbi naeq ni bar ghofler-awr nae, arlawr mirnan laer puir khawq taq-awr nae, arlawr, aer ma mirtsaq khoertav khar kuir-eu dzarnyiq jeq biftsaq naeqlaf-eu beu nawq, aqkaq-euq shaqbyaev hawr-eu aqkaq-euq hawpav caer lawr, arlawr, tiq ghaq maqjawr-a khoer teumirnae ngar taef hawq jir arnav muiq-eu siq, yawqjawr yawqtov myav myav maqdzaq-awq lawr, arlawr, laer ghoe-eu jeq mae khoer, arlawr nar, laqkhaq tiq caer nuikhanr tiq shir yawqjawr yawq hawqdzaq dzaq ngae arcuiv yanr le khoerjeq arcuiv maqyanr nar zaqpaq pyeuf-ir keuvlar jeq nya laer lawr. Teumirnae, aerkhawf mirnan maqyanr-a tiq tiq daef dzaq ma, arlawr, khoerjeq tov-aer bif lef laer nar maqkur khawf nuima maqjawr. Arlawr, teumirnae ngar aqjeq laer aermawf le nar, hae, de marmar ni ngar jan aer maqnga, Miqyaer-euq dawq-anr haw ngae, Miqyaer-euq dawq gui-awr Miqyaer-euq dawq pov tser ngar, awr, tov-aer mawf-a laf heu, awr, arnav muiq nga le, awr, ngeur nga ngeur, ngar siqnya ma nymr pov-a, awr, tov-aer law hawr nga arlawr, awr, siqlar mya nymr pov-a, tov siqnya mae ngar, ngaq nae ghovshaw lof-aer ngar yamaeq-ir nga, haeq gar aqkuq tsov le-awr nae ghaq bif ler ma, yamaeq ler nga, or laer, aer, aer, mr, mr, awr, eu, aer, aer, mr, mr, awr, awr, eu, eu, awr, eu, eu, tov nga, awr, awr, mr, mr. Haeq teu mae dzardziv dziv-eu, haleluya. Ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv maqdziv nya lar khoerkeuvni, aqdir aqmar laqkhaq caer-eu jeq maqpov mawr-a siq. Iqnan-aq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq dawq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq povmawr nya lar-awq. Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer nya lar-awq. Aqmeq. Arlawq khoerjeq, teumirnae de nawr Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv nga, Miqyaer-euq dawq gui nga, awr, awr, tov-aer mawf nga, laer nya nar dzardziv dziv nya nar maqgar mae. Nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar ghae lar-euq mir-a, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuflar ghae lar-euq mir-a. Aqmeq. Haeq teu tov-aer bi aer nya lar-eu laer bala tiqsiq sar tiqsiq tiqsiq sar tiqsiq teu dzawluf ma lawr. Teumirnae aernaeq nya de, nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer dzaw, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer nya-a lawr. Haeq, Jaceuq-eu deuvma 19 deuvzaq 10 aer-eu, shuir navmaqtser muiqdui dui-eu, shuir navmaqtser geufmawf paq-aer ghae-awr, byaq-uir navmaqtser, byaq-uir yoerdov lef-eu navmaqtser coer dzaeq-eu mae. Ngar hu-aq, dawq teu lawr dawqmuiq ngaeqmuiq-eu laer taef-aer, dawq yaev dawq aryaev yaev-awr nae bi narhaq muiq-eu laer taef-aer ngaeq-eu, narhaq muiq mir-a, bi narhaq muiq-eu laer ngaeq nga laer taef-aer noeq-eu lawr maqngeur lawr. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, Miqyaer-euq dawq teu-aq, shuir navmaqtser toeq-awr byaq uir navni maqtser coer nya. Shuir navmaqtser nuima-anr bi tmq lar-awr, byaq uir navmaqtser nuima-anr bi tmq lar-eu, bi dav lar-eu jeq anr nya laer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer siqduq lar laer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer arhu navmaqtser laqkhaq caer nya dzaeqlar-iq. Aqmeq. Ngar ghaq bifmawf nya de. Nawq-eu daefzir nawr Miqyaer-euq dawq-anr arnavni noeqpoeq le, arnavni arpoeq bif peuq le, arnavni laejae peuq le, arnavni nawr arpoeq bif peuq le. Ngaeq-aer arpoeq bif peuq nar, ngaeq-aer yawcoer khoer yamq mawr mae. Aqmeq. Arlawq teumirnae ghaq bifmawf nya. Miqyaer-euq dawq-eu yawcoer povmawr-awr nae arpoeq bif peuq-awq. Haeq khoer mae, jeq ghae dzaw-ir laer aerlar-eu jeq le. Dzawle-eu deuq aernaeq laf, heugar jawr-eu deuq nmr-aq maqaer-a lawr lawq. Khoer ya aer-eu deuq-anr noeqpov noeqpar mawr-aq arlawq, garmanr kaq gar jawr-eu deuq-anr aer le arlawq. Dzaw-ir nar saqlaq ma geufmawf nga, saqlaq geufmawf nga laer aerlar-eu jeq. Laeq aqsurghaq aerlar laer miqbeu micaer laeqhmq le dav laer tiqpov car noeq le siq. Aernar gha le de. Maqngeur maqngeur, teunav nar maeqdzaq-ir-eu maqngeur lawr hawrkhawf, yawqha pawvduq-anr nae tiqzir gharduq taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir zif ni. Aqmeq. Nar yawqha-eu zir taef-aer maqngeur, zaqzir oeqzir tserzir-anr keuvni poeqdzaeq dzaeq-eu jeqbir lof-aer bitsaev ghae kar-eu. Nar teumirnae aqjox ghae-awr nae guiqlanq dawq bi gaqdoe-ir paq nga. Guiqlanq dawq teu, Miqyaer-euq dawq teu arnavni poeq-awr nae, arnavni kuir-eu nya, arnavni coer-eu nya laer siqduq lar ngae, laqkhaq caer nya-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Aqmeq. De teumirnae ghaq bifmawf nya. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 47 aer-eu, Ngar gaq-eu nawq-euq zawrdanq khofdanq-anr lafkhoer laqkhaq caer ma. De, nawr nae ngaq-anr laqkhaq caer lar dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf mir-a. Yawqha paeqzaq khawf muiq-ar, nymr jav khawf muiq-ar, mirtsaq jav khawf muiq-ar, cawq jawr khawf muiq-ar, paerkhanq shuif za khawf muiq-ar, hawqpav caer dzaq khawf muiq-ar, shaqbyaev ya dzaq khawf muiq-ar. Aerkhawf, tmq dzaeqdzaeq daev dzaeqdzaeq-eu nar, Miqyaer-euq dawq heu mae. Aqmeq. Ngar aernaeq nya, nawr laqkhaq caer dzaw-ir-eu sher. Teunav nav-aer Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-eu jeq anrlar laer uqshoe aer ma. Dawqdaq deuvma khoer, 20 khoer, laejae-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr shaqpov tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr mae. Yawmuiq jeq yapov mawr mae aernar, shuir lof-aer poeq nga laer shuir yapov mawr, byaq uir lof-aer coer nya laer byaq uir yapov mawr mae. Aqmeq. Byaq uir lof-aer coer nya-aer nae laer maeqlar nae miqhaw nae aqdeuq taflar de nawq nae nyiq nyae can aermawf-aq, dawqtsuif ghovshaw-awr nae aqjeq laer aermawf nya laer maeqnaeq laf gar ghovshaw gar aer le. Hae, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aqjeq laer aer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Haleluya! Ya laejae mae laq? Aernar ya laejae mae. Ya laejae tiqpov nar, yaerbof guiqgui jawr ma laer deur-a siqlar ngae, yaerbof teu aqdui guiqgui jawr nya nya teu arlawq. Khoer maqpov duq-a siq. Aqma ya laejae-a siq. Arlawq laejae-aer nae turlar nae par gui ngae par yapov mawr mae. Ngar guv-eu smr jeq jawr nya. Ngaq-anr muir-eu deuq, ngaq-anr maeq-eu deuq, tsawrmawq deuq. Aerkhawf yaerbof-anr povmawr nae iqnan ngar ngaq-anr muir-eu deuq-anr maqguv de. Arhu-anr nan khoerghaq ngaq-anr aer doer-aer jae nar ngaq-anr maqhaw puq. Aerkhawf nymq-aq ngaq-anr aer doer-aer jae laer noeq nar khawf ni teunav nar maqguv tiqpov-aq tiqgar le ngae. Heugar ngaq-anr ja bu ja doer-euq heumyav ghaq jawr nga laer aernaeq nya laer, ngar garmov maqngeur, aqyawf mae garmov-aer taqguv aernaeq le. Dzeurlaf ngae-aq ngar aqnmr maqbif gar ja bu ja doer doer can nga laer, iqnan nae nar ngar aqnmr bif mirnae ja bu ja doer ma laer aernar ghaq-a de laer aernaeq le. Garmov taq nae jawr maqbar guv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer dawq aer-aq iqbax pyaeq-awq laer aertaq beu ja bu ja doer deuq-anr khawf. Aqmeq. Nar, hae Miqyaer-euq dawq siqnya mirnae ngaq-anr muir-eu deuq-anr maqguv-ir guv-aer, ngaq-anr maeq-eu deuq-anr khawf aerma maqguv, yawzeu beu baw nga lawr. Ngaq aerma mawq-ir-euq deuq-anr khawf teunav nar maqguv, yawzeu baw ma. Aqjeq mirnae aernar Miqyaer-euq dawq baqdanae haegar jaceuq deuvma 119 deuvzaq 98-anr nae 100 keuvni ngar gui ma de. Ngaq naeq-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser ganr dzaeq ma. Ngar nawq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, Ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar tsawrmawq deuq navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Haleluya! Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, Miqyaer-euq dawq siqnya nar, muir-eu tsawrhaq-anr maqya guv-ar, maeq-eu tsawrhaq-anr deuq khawf maqya guv-ar, mawq-ir-euq deuq-anr khawf teunav nav maqya guv-ar, yawzeu taqbaw laer aer maqngeur de. Muir-eu deuq-anr khawf yabaw mae, saqlaq deuq-anr khawf yawzeu baw. Aerkhawf guv-awr nae aer ma, tsaq maqtsaq khawf geuf taef-a, tsaq maqtsaq khawf taq ma laer khoerlof maqngeur. Aqdir aqmar jan-awr nae teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq, dawqpae gharduq tiqpov tiqtov tov-aer can-eu zanrtsuini ghae gar, dawqpae-euq gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, garmanr-euq gharduq yawshaef pyeuf mae. Arnavni bi hawmawr nya naeqlaf nga aernar, haeqba shir-euq nar aqjeq jav nga laer bi hawmawr naeqlaf Miqyaer-euq dawq yawshaef pyeuf-awr nae, or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya cawv-ir nga. Mqmaq maqbyav yarzir mqtav mirkhanq yajawr nga laer bi hawmawr naeqlaf mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, ya cawv-ir nga. Shiqbuir lanma-anr ya ir nga laer Miqyaer-euq dawq bi hawmawr naeqlaf. Aqmeq. Nar teumirnae, haeq dawqpae nar tsirkhmq pyeuf-awr, garmanr nar yawshaef pyeuf naeqlaf mae. Teumirnae, yawshaef aernar aqjeq laer aermawf nga aernar, noeqtmq-eu jeq laer aermawf. Aqcawq aer-eu, hawq maqdzaq ni 40 nan daef jav nga jeq. Aerkhawf tiqghaq nav nar, ghanr hawq dzaq keuvni khoer 12 mr pae-ar nar, tiqdeuq dawqghof dovlar ngaq. Nawr maqngeur de, nawq aer maqngeur de, nawq arcar paw jawrghaq jov lar maqsiq, hawq maeq maeq saef shir mir-a. Tiqbyan maqya dzaq naeq-a, maqshir-a, maqshir-a. Tiqnan nan gar maqdzaq khawf maqshir-a. Aqcawq aer 40 nan khawf maqshir nga jeq. Nar ircuf-aq 4 nan, saf maqghawr ni-a 4 nan tiq. Aerkhawf noeqtmq jeq maqjav ni-aq, myavtaev oeq taev tav maqdaef nya nga jeq. Maqdaef nanr-eu maqdaef mawf-eu khoer lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqjawr navluf noeqtmq jeq jav ma. Aqmeq. Noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Arlawq teumirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-anr dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขเรียนรู้ถึงความชื่นชมยินดีในพระวจนะ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yaqlan siqnya-awr, arsaq saqmuiq nya-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขจบดีโดยรู้จุดยืนและฤดูกาลของชีวิต Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kataq-euq arbawr lof-aer, aryamq saqlaq ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Arsiq laer aer ngae, dawqtsuif nyiq jeq smr jeq jav nga de. Arsiq nar arsiq arlu teugar khawf aermawf-eu mae. Arlawq de, arsiq arlu nar nyiq jeq tiqjeq nar, zaqdeuq uvdeuq oeqpaq oeqma-anr khawf aermawf-aq. Aerkhawf arsiq arsiq laer yaerbof lafkhoer aer-aq, haeqgar arsiq siqle mae aernar, jur-euq ngar bae khoerjeq-eu jeq siqle gar aer meuq nga. Aqjeq siqle gar aernar nar, yawmuiq jeq daefdov laf gar aermawf-aq. Nar yawmuiq jeq daefdov laf-eu khoer-aq, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf yawmuiq yawshawr saflar-euq arsiq deuq siqle gar aermawf-aq. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 nae 23 aer-eu, muiq-eu saflar-eu arsiq-aq, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq maqjav. Heudeuq mr-awq laer ghaq parbi-eu maqngeur nar, teumirnae arsiq yawmuiq heudeuq siqle-eu mae. Arlawq khoerjeq Miqyaer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq teumirnae heulof siqle-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-awr laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq-aq heudeuq siqle-eu mae. Maqtaeq deuvma 13 deuvzaq 23 aertaq-euq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq deuq-aq, tsawrhaq tiq ghaq yaerdawq yagaq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, arsiq siqle-eu mae. Tiqpav deuq 100 bymr, tiqpav deuq-aq 60 bymr, tiqpav deuq-aq 30 bymr laer siqle-eu mae arlawq. Teumirnae yawshawr saflar-euq shaevdzeuf heu tiqghaq navnav 100 bymr, tiqghaq navnav 60 bymr, tiqghaq navnav aerma Kalizaq geuflar-eu nar 30 bymr nae yabae lar-eu jeq nga arlawq. Aerkhawf arlawr lawr-aer 60 bymr artiv gor lar guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar-awq arlawq. Teumirnae haeq heu mae, kataq-eu siqyoeq lof-aer arbawr bawr-aq khardaef maqdaef daef maqngeur-a de, kataq-eu laer aertaq arlawq. Khoernar arsaq yawmuiq paq-aer saqnya-eu mae. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21 aer-eu, yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, yawmuiq nga, muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv-anr jeq-anr nae sarjax zif-eu mirnae ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq laer. Teumirnae, de nawr jawrduq jawrzar-anr jawrtsaq-awr nae yamq law tsaqlar ngae arsiq siq laer mrnya-eu, tsawrhaq khavlar-eu, sheuqghae nyalar-eu, artiv keuvlar guiqlanq dawqmaeq lar-eu, aerma sarkir kamq-eu artiv keuvlar ngae mrdov laf nar haeq khoer mae, arsaq saq muiq nya-eu. Teumirnae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq, tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yamq law siqnya-awr, arsaq saq muiq nya-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขจบดีโดยรู้จุดยืนและฤดูกาลของชีวิต arlawq. Arsaq saq-eu jeq ir ma de, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jov ghae la aernar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv lof-aer maqdaef-aer beugar peuq-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขกล้าดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่น ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบหรือเหมือนคนอื่น Aqdzawq argan tsawrcawv-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, jaqlaer nae yabi banq byov ghae-eu mae. Arsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Yawluiv luiv-aer jaceuq deuvma tif deuvzaq oeq-anr nae kof-anr ya aer nar teulof-aer mae arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq nyiq aer-eu, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq aqdui yabeugar peuq-a de. Aqcawq dawr nga laer dawr-eu maqngeur, aqcawq dzaq nga laer dzaq-eu maqngeur. Tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr yaguv-aq. Aqmeq. Nar haeq teu mae. Irkanr lar ngae tsawrshir duq gar khawfni-eu aer ma, yabi dawr nga jeq lawr. Daqyan yawhuiq lar mirnae, arlawq, nar daqyan yawhuiq teudeuq ghofle-awr nae paraer-a le. Kalizaq ghawqni aqcawq lof-aer dur ngaq-iq maqbeugar ngaq-iq laer. Khoerjeq ngar นายกสมาคมตำรวจทหารคริสเตียนไทย-anr mawr haw le de. Aqyawf Kalizaq aqjeq ghae geuflar le aernar, yar tsawrhaq jawrgar ir-awr nae Kalizaq hawr-eu, Kalizaq pu hawr Kalizaq maqngeur pu-anr le ngae zawr beugar jeq. Kalizaq maqngeur pu-aq, pu povka laerkawv jawflaf ni, zaqdeuq khawf jawflaf ni, iqdiq caer jav, ya khawf dawr jirbaq dawr, aerma garkawv taef jav. Aerkhawf awqmawr maqkaq gar Kalizaq geuflar tiqpu jawr nae, povka laerkawv nae shawqseuv ni, maqda deuq yarkhawf maqdawr, jirbaq maqdawr, maqdiq maqcae, uqcif paw nar uiqler-awr nae Miqyaer-anr jaceuq jawrnan ngae nar uiqler-awr nae, aqjeq mirnae-a le teu laer narhaq ngae Kalizaq le laer aer-a jeq khoer pu. Nar khoermirnae aqyawf ghof-ir-awr nae povtser haw-ir nga. Aqjox laf le teu laer povtser haw-ir ngae tiqjawr-aq, arlawq, awr, Kalizaq mirnae nga laer yawmuiq par povtser-awr nae, aqyawf jir-euq yaerbof gui-awr nae Kalizaq geuflar le laer. Aqmeq. Teumirnae aqdui yabeugar peuq-a de. Arlawq, aqcawq nar khoerjeq, teumirnae aer ma, นายอำเภอ tiqgar le-awr nae zawr jaceuq-aq khoer pu-aq, ngamaf Kalizaq mirnae นายอำเภอ de, jirbaq maqya bi dawr nga, yakhawf maqya bi dawr nga, aqcawq dzaq-eu jeq maqya bi dzaq nga laer aernaeq nga. Nar khoer-aq nuima maqcawv ni de, nuima maqpaer ni aqjeq laer aer nga aernar, or, nawmaf jan-eu teu-aq, khaqmae ngaeq-eu taef-aer maqngeur, shawrjaev ni zifdan ni ghae nga zawr muiq nga laer, haeqgar อำเภอประชุม gar khawf par ประกาศ nga siq. Haleluya! Nar teumirnae aqdui yabeugar peuq-a de, beugar peuq nar haeq teu mae. Aqdui daq ga law hawr khawf Miqyaer yawshaef khanqsaer za-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf khanqsaer za mae. Aqmeq. Nar teumirnae beugar peuq-awq laer ghaq bif mawf nya. Aqcawq-anr cantae-eu taef-aer maqngeur. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 7 aer-eu, nawmaf aqyawf-euq lafkhoer duqcir kanaf ghae-awr tsovgor davle-awq. Guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq byankhar luf-eu lafkhoer, nawmaf nae yadzaw-euq lof-aer jan-eu jeq-eu lafkhoer zifdan ni jawr-awq. Aqmeq. Kalizaq geuf-eu jawrnan ngae taef-aer maqngeur. Haeqgar uqduq tanqnymr dav ngae taef-aer maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, daqga larpaq-aer ghae nya le khoerjeq kalizaq-anr ngae lar cawq lof daef-aer cawq lof dzaq mae laer aer-a le-a lawq. Heugar jawrduq nmr maqngeur-a lawq. Ngeur law nar aqcawq-anr maqaer naeq de. Aqcawq-anr teumirnae maqbi siq-ir minav yadaef pov yadaef par nga lawr. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq aqdui yabeugar peuq-a lawq. Teumirnae khoerjeq tiqpov par-aer ma. Khoerjeq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq jeq nga laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv lof-aer maqdaef-aer beugar peuq-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขกล้าดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่น a lawq. Teumirnae tiqpov tur naeqlaf sher a lawq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq yur ghae la laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq ผู้เป็น บุคคลผู้เป็นสุข nar ardanqbae jeq aqjeq laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq guiqlanq maqbi zani lavtsoeq lar-eu jeq-anr yanr-euq mae. บุคคลผู้เป็นสุขมีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq yaerdawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nya-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขเรียนรู้ถึงความชื่นชมยินดีในพระวจนะ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jawrduq hawr-eu yamq law siqnya-awr arsaq saqmuiq nya-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขจบดีโดยรู้จุดยืนและฤดูกาลของชีวิต Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv lof-aer maqdaef-aer beugar peuq-eu mae. บุคคลผู้เป็นสุขกล้าดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่น Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda-or, ngar nawq-eu danzanr dan-awr nae ngaeqghae ma. Yawshawr saflar oe-awr nae maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-awq. Laqkhaq caer caer daef-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf yanr paq-aer ghae jeq-anr yanr nyani, nawq-eu dawq-anr laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq caer nyani, yamq law hawr jawrduq siqnya-awr nae arsaq saqmuiq nyani, hawr-eu aqcawq-anr maqdaef cawni beugar peuq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr nae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuflarni, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq ka naeq-awr guiqlanq bifnaeq laf-awq. Aqda-or, nawq nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu ghaqnaq naq-eu jeq ngar pi-awr can nga laer aer-eu-aq, haeq heugar nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf khawf, laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu ghaqnaq naq-eu jeq pi-awr nae tsawrhaq, pi-awr nae can-eu tsawrhaq bipyeuf lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae naeq-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq maqmae nuir nya taef.